Тӗнчипех сарӑлнӑ усал чире пула кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине чаплӑн уявлама май килмерӗ. Паян вара иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи вӗҫленнӗ кун. Ҫуралнӑ ҫӗршӗн пурнӑҫне шеллеменнисене, вӑрҫӑра е унтан таврӑннӑ хыҫҫӑн вилнисене асӑнса Шупашкар районӗнчи Урай Макаҫ ялӗнче пурӑнакансем хӑйсен пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ парка пухӑнчӗҫ. Урай Макаҫсем ҫак комплекса йӗркелессипе тахҫанах ӗҫлеме пуҫланӑ. Пирвайхи палӑка 1995-мӗш ҫулта лартнӑ. Вӑрҫӑран таврӑннӑ хыҫҫӑн вилнисем ячӗпе те астӑвӑм вырӑнӗ йӗркелес шухӑшпа пурӑнакансем каярах ҫак тӗллевне те пурнӑҫланӑ, часовня уҫнӑ. Ентешӗсем ячӗпех тата парка хӑтлӑх кӳрес тӗлӗшпе темиҫе ҫул каялла алла яхӑн йывӑҫ-тӗм лартнӑ кунта. Аса илсе хамӑр тӑвансемпе хурланса, савӑнса ирттермешкӗн пуҫтарӑнтӑмӑр. Ҫак палӑк патӗнче ҫырнӑ унта вӑрҫӑран таврӑнайман ҫынсене. Тепӗр йӗркере акӑ вӑрҫӑран таврӑнса килнӗ ҫынсем ун хыҫҫӑн ҫак мирлӗ вӑхӑтра вилнӗ ҫынсене асӑнса стелӑсем лартнӑ. Малтан карьер пулнӑ лаптӑк халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ вырӑн пулса тӑтӑр тесе чи малтанах ку ялти пуҫаруллӑ та хастар Христофор Макаров ӗҫлеме пуҫланӑ. Урай Макаҫсем унӑн шухӑшне ырласа йышӑннӑ. Ҫак паллӑ кун яла республикӑн пӗрремӗш президенчӗ, Федераци Канашӗн председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Николай Федоров та килсе ҫитрӗ. Христофор Макаров пысӑк ӗҫре ун чухнехи ертӳҫӗн тӳпи те пуррине палӑртрӗ. Халӑхпа пӗрле пулсассӑн тем те тума пулать. Эпир ҫав Николай Васильевич Федорова ҫакӑн пек ыйтатӑм. Николай Васильевич, пожалуйста, ял варринчи карьера тӑм илекен вырӑна хупма пулӑшӑр-ха терӗм. Ҫӑва ҫинче те ун пек ватмаҫҫӗ вӗт-ха тесе. Эпир пока живой, ял кунта. Вӑл хӑй ҫине илчӗ. Тепре эп ӑна каларӑм, Николай Васильевич, эпир ҫак вырӑнта тӑватпӑр. Хамӑр несӗлсене ас илсе, асатте, атте, аннесене вӑрҫӑра ҫапӑҫса пуҫне хунӑ. Ҫавсен ячӗпе палӑк лартатпӑр терӗм. Ҫак палӑка лартас тесе йышӑннӑччӗ. Фронта ку ялтан 75-ӗн тухса кайнӑ, 34-шӗ ҫеҫ таврӑннӑ. Пуҫтарӑннисем вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса шӑп тӑчӗҫ, палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫак кун ялти уйрӑмах пуҫаруллӑ ҫынсене, Комплекса хута яма тата тивӗҫлӗн пӑхса тӑма пулӑшакансене тав хучӗсемпе, асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Вырӑнти фольклор ушкӑнӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсене шӑрантарчӗ. Николай Федоров хӑйӗн сӑмахӗнче Христофор Макарова ӑста утарҫӑ пек те пӗлнине, ял шӑпи ҫакнашкал хастарсен аллинче пулнине, ентешӗсемпе чӑннипех мӑнаҫланнине палӑртрӗ. Чун-чӗререн пысӑк тав каласшӑн. Сывлӑх, ӑнӑҫу, телей, юрату сунатӑп. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Тӑван тӑрӑхне килнӗ май Чӑваш Республикин пӗрремӗш президенчӗ хӑй вӗреннӗ Толик Хураски шкулне те ҫитсе курчӗ. Вӗренекенсемпе тӗл пулса калаҫрӗ, вунпӗрмӗш классен малашнехи тӗллевӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Пӗлӳ ҫуртне юсассипе ҫыхӑннӑ ыйтура пулӑшма шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.